Palengachim, palnangjaenga, ia 50, iaba 50, iaba 50, ia gimikkon 55 paga dake palengachim. Ode, ia 50 50 palgipako 200 ra·srangbora. Am, ong·aigenba. Ara, anama? Uiba, anga anaba. Ma·sijaengjokha? Ma, segipa ra·aha? Ui, segipa ra·jokba, ia babu donga, babu dal·pilengjok. Aiao, na·ade poraia matchotpilesa, doktor man·pilesa, re·baijok. A·de poraie chu·sokjain, dike me·su palerang cha·na ga·akengjokba. Nike darangan dongsoakosa man·aiaba. Inde nakdan dakaijok, maiko agankona, poraiaba skiaba chu·sokpajaimingna, indake dakarangona sokengjok. Ia tangka. Aiao, angode bi·sa dongjakne. Na me·surangko baita palenga? Oh, da·amo coaching bone. Acha, acha. Aiao, bi·sa dongjaengade, madam angade. Oh, mamung ong·jaoba ra·rikaibora. Aiao, mai dakesa. Mitelani, indakode angade, ma·ko skage nok ade, indakode. Aiao, indi sisindi ma·ja danen, indakode. To, angko me·chikkona ma·siama? Oe, ma·siaba, uade, skango chingade apsan bi·sa rorimachim aro. Balgawisa iara. Oh, bera bade anisa? Ua chingade, ua chingni song apsanin, dara singrinin chinga apsan bi·sa rorima biara skangodara pagri, pagipara bini oko dongmitingon bikora gale kata. Pagipara gale kata, bini obostara indake ong·a. Balgawiko oko jadok ong·on, uni pagipa uamangko gale gipin me·chikko sike katangaha. Balgawi ma·gipa una duk ong·beoba uni segipako man·piljaha. Indake Balgawi ma·gipa saksan ong·e janggi tangna nangaha aro neng·nikanirangko man·aha. Indake saksan ong·oba Balgawi ma·gipa gipinrangchi kam ka·nape janggi tangna cholko am·roroaha. Balgawiko oko gnangoba ua kam ka·e janggi tangna nangaha. Jagnini ja·man Balgawiko an·pakaha aro uni bimungko ma·gipa miksonga gnang Balgawi ine mingaha. Adita bilsini ja·man Balgawi dal·roroaha, ma·gipana kamrangko dakchakna man·aha. Uni bilsi 6 mang ong·aha, Balgawi poraibaengaha. Salsao Balgawi songni primary school-o poraie skulchi re·angna tariaha. De mamung ong·jaobani nono. Anga lekkarangko mai sokade da·ode maini tangkacha nang·na lekkarang man·e on·ok. Noko mande dongama? Ui, dongaba. Ha, songebo. Bachanaha, da·alde madam. Balgawiko rimna re·baachim, noko mande dongja·ana, bi·sa disaba dongja·ana, noko kam dakchaka gita, poraitnani mingna rimna gita re·baa. Watetama watgejaoma na·a? Watatokma, watatjokma. Poraitnade angaba man·jaenga. Pagipaba bini atchina skangan gale katjok. Wataton namgenkon. Nang·ni skasa, rimangnaode rimangebora, angade kangalni kangal. Dakchaknaba man·ja, maichi poraitgen. Rimangnaode rimangebo. Nokchim da·a. Watetama watetoma desa, nang·ni siachim na·a watetama rimangade angade namnike nikaia. Re·angnagipa gong·ama gong·jama a·singina. Nono Balgawi? Iba che. Nang·ni madam iba. Nang·ni madam nang·kode nokcha rimangna am·engana. Re·angenkonba. Are nang·nade lekka ra·naba man·jawa. Poraitnaba man·jawa. Nang·ni a·ide kangasa. Re·angenkon. Ong·aigen. Re·angbone napodine. Napode madam na·a anga nang·na chan tari ra·e. Ringaitok, cha·rarasa. Namen cha·a. Anga nononi bag-rangko tariatna. Ibni nonone madamni agana kattakoba ra·bo. Aro name poraibo. Nono name poraibo ne, sakgipinni chonnikako gisik ra·e krenge name poraibo. Skatang daknabe aro madamni aganako kattaba ra·bo ne. Somoi gita mikoba cha·bo. Re·angbojok ne. Telani? Abujok. Re·angbo, re·angbo, re·angbo. Aia, nono. Nang·ni indake chu·sokako anga niknan ka·dongjaming. Nang·ni indake kam chu·sokako anga niknan ka·dongjachim. Pagri ong·genchimoba na·a kamko chu·sokataha. Kangal ong·genchimoba nang·ko angna nokgipan dingtangmancha patiaha. Uana nokgipakoba mitelbea.